Rebbi yettili-t-id ilul-d. D ṣṣeḥ. Ciṭṭaḥ n témoignage kan akka, nniɣ-t-id umayen akka s-d-ɛawdeɣ. Qqaren s teqbaylit, wi bɣan ad yuzur yerqiq, wi bɣan ad yessegem yilqiq. Ari ur yessimɣur ara iman-is. D lɛebd i yellan simple, d lɛibad i t-izuzren. D irgazen bḥalkum, d lɛibad-agi i yellan ass-agi di lǧanaza-ines i t-izuzren, mačči d netta i izuzren iman-is, d lɣaci i t-yessamɣuren. Wi bɣan ad yessegem yilqiq, asɣar aquran ur yessgamay ara, ur yettnerni ara. Netta rqaq, netta rqiq. Voilà. Acu iniɣ, kul kra n wussan nsell ineqqes kra i ccna n teqbaylit. Akka. Ḥelli Ɛli d win ixedmen aṭas i teqbaylit, i ccna. Uma yiwen i yellan di ddunit très simple, meḥsub mačči d lɛebd i iḥemmlen ad d-isken iman-is. Ayen yexdem, ixdem-it. D'abord, i teqbaylit. Teqbaylit, i netta. Et puis, nestenfeɛ akk deg-s. Ass-agi, bon, yeǧǧa-yaɣ, mais ayen yexdem, yeǧǧa-yaɣ-t. D Ɛli Nasib, ex-animateur de la chaîne kabyle, des années 70-80. Donc, d lawan-nni, tallit-nni yessneɣ Ɛli Ḥelli. Ɛli Ḥelli, nezmer ad nefser tudert-is ɣef snat, sin iḥricen. Yella Ɛli Ḥelli, amdan ssnen akk lɣaci. Yiwen umdan yesɛan aṭas la simplicité, l'humilité, d win yelhan akk, iḥemmlen lɣaci, lɣaci ḥemmlen-t akk. Ass-agi aql-aɣ semlaleɣ-id tamḍelt n Ḥelli Ɛli, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dinna kan yessers-as abernus i teqbaylit. D talaba n sser, n lḥerma, tjaddit, tnaṣlit. Mais Leqbayel ad d-iniɣ ur sɛin ara mliḥ mliḥ tajmilt akken i. Ddeqs-agi nekkini dagi lliɣ, xaṭer mazal-iyi ad ṭṭfeɣ traitement-inu dagi, niveau de Lezzayer, safi yal dagi kul aql-i dagi lliɣ. Aga, d Ɛli i d-yewwḍen leɛfu Rebbi, fell-as yeɛfu Rebbi. D abernus-nni, ǧǧan-aɣ-d abernus-nni, ilaq abernus-nni i d-yeǧǧa akken ilaq ula nekkni ad nḥader fell-as, akken i nḥuder fell-as netta. Ɛli ur yemmut ara, axaṭer yeqqim-d l'œuvre-ines, smeḥsis-as, mazal-it ad yidir. Donc, cukkeɣ d wagi d ṣṣeḥ. Tanemmirt. Di l'artiste. D aya. D ṣṣeḥ. Iruḥ-aɣ urgaz, yiwen unaẓur, tigejdit gar tigejda n teqbaylit, Ḥelli Ɛli Terwa. Ɛli, ad fell-as yeɛfu Rebbi, nemyussan yiwet tallit akkenni, ayen banen, qrib yiwet tsuta n tidet, iseggasen n 70 i lkul. Nemyussan Alger, nettemyagar, nettqeṣṣir, nemxalaḍ mliḥ di tallit-nni. Ɛli d yiwen i yesɛan lebɣi d ameqqran. Sinon, ça fait plaisir. 40 iseggasen. I telḥiḍ yid-s. Iɣaḍ-iyi lḥal. Aṭas i d-yewṣan. Ɛṭi-ten ṣṣaḥa. Asmi ula yuḍen, ulac i d-inudan. Ṣṣeḥ. Qerriḥet wannect-a. C'est regrettable. La ɣaleb, lḥaqiqa. Lakin ma d lebɣi ilaq ad s-ttheggin uqbel ad yemmet. D yiwen n lɛebd ssneɣ deg iseggasen n 70, akken ciṭuḥ ɣef ssawal. D aḥbib. D aḥbib, yezga ar ɣur-i, yezga, lxedma-s taneggarut yid-i i tt-yexdem. Nekk i ixedmen yis deg ustudyu, asmi yezga takasat taneggarut. D'ailleurs, d tinna kan i d taneggarut i yeqqimen di ṛṛadyu, yexdem setta tuɣac yid-i. Mbeɛd deg ubrid-nni, tettmeẓra akka. Des fois, ttruḥun ar ɣur-i s axxam, ad nruḥ ar yid-s, des fois, 2 jours, 3 jours.